Jotono hambai. Chwng jotono saimano khwna, Roman script no twiwi 12 ghonta bon dagojak student organization TSF ni wngwi. Tai o 12 ghonta bondo strike o kwbangma NGO hwntwng kwbangma chini Tiprasani je kok no Roman script bai swinani abono support khainai rokno ba support khainai rok kwbangma borok a strike ni bagwi yes abo nango hwnwi joto saklaikha, support saklaikha. Aboni yaglwi chwng niji bo a Roman script ni abono twiwi khwna chwng niji bo khwna manjaknai. Tei jotono no koinai khwnani o strike palaina bagwi. Tei joto sob manjak nijini amchai nijini area o thangwi o strike o support khaina bagwi hambai.